Semoga Noel selalu mencintai dan menyayangi adik kami Sepni. Kekuatan istri itu ada di kasih sayangnya suami. Berkat dan rejeki itu ada di dalam doa istri. Jadi biar rumah tangga kalian kuat, penuh berkat, berarti suaminya harus menyayangi istrinya dan istrinya harus selalu berdoa untuk suaminya. Itu aja sih dari aku. Mungkin ada yang mau ditambah? Jadi di ho Ompung Yarga, hamu na dua ate, las ma roham. Ba nunga muli nion pahompu on ate, borunta ate. Anggiat ma songon tangiangta i, hatop dililiti andorna. Jala sian punguanta Patogar na adong di sektor i, dohot do manangiangkon, i do labana na masuk punguan i ate. Dohot punguan na adong di Rura Silindung. Molo pe tung holan ahu na hadir dao, ala ni angka situasi pardalanan dao, anggiat ma tu ari angka na naeng ro, boi hita saulur tu dolok, saulur tu toruan ate. Songon i ma di ibotongku ate, ito, las ma roham da, ajar-ajari parumaenmu da, alana poso dope da. Songon i ma nang di hamuna na dua hela dohot borunami. Molo di hata Batak didok mangoli, mangalului oroan laho ina. Mangoli, mangalului oroan laho ina. Jala nunga be rongkapmu nion borunami on. Jadi molo muli, ho boru didok muli, mangoloi uluan laho ihuthononhon. I do inna molo muli, alai na pasti mangihuthon tu na denggan do antong. Anggiat ma parsaripeonmuna gabe keluarga na berbahagia tu ari angka na naeng ro. Molo hami angka hulahulam, molo pe didokkon jolma badan na so jadi sirang, molo hami mandokkon hurang pas do i, ndang na mandok sala hami. Alana marpadan do hamu di bagas joro i, padan do na so jadi sirang ate. Asa arirang ma di ginjang, di toru ma panggomgoman, padanmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma tongtong hot marsigomgoman. Asa husorihori hami ma, asa bintang ma na rumiris, ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Tubu ma di hamuna anak riris, boru torop, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Asa poltak ma mata ni ari sian habinsaran, rondang mata ni bulan sian hasundutan. Tu joloan on ditubuhon hamu ma anak na marhapistaran dohot borumuna na boi pangalualuan. Asa sahat ma solu, sahat tinogu tu bontean, toho di rondang ni bulan, hupasahat hami annon ulos on tu hamu, sahat ma hamu horas jala gabean, jala sai tongtong dipasupasu Tuhan. Pasahaton nami ma annon ulos sian Patogar sektor dohot Patogar na adong di Rura Silindung ate. Las ma rohamu.